Unapoota uko kwenye matanga, hizo ndoto zinamaanisha vitu mingi sana. Ni mwisho wako wa kuhangaika, au ni mwisho wenye furaha yako katika maisha yako, au ni mwisho wenye huzuni katika maisha yako, au ni mwisho wenye kutoa machozi ya shida au machozi ya raha katika maisha yako. Hizo ndoto zinamaanisha vitu mingi sana katika maisha yako. Na inaweza kuwa ni mwisho wa kitu fulani katika maisha yako unapotoka kwenye matanga. Mengine ningoje kwa video zangu nyingine.